Хәйерле көн, хөрмәтле укучылар! Яҙыусы Денис Буляковтың «Яралы китап» исемле хикәйәһенең аҙағын тыңларға тәҡдим итәбеҙ. Әсләм, 6-нсы класс уҡыусыһы, әле ошо обелиск ҡаршыһында уйланып, баҫып тора. Яңғыҙы ғына килде малай бында. Сөнки Фәғилә апай — уның яу ҡырында һәләк булған өләсәһе. Еңеү байрамын ҡаршыларға әҙерләнгән көндәрҙә генә уларҙың пионер дружинаһы шундай ҡарар ҡабул итте: мәктәп фронтовиктарға арналған музей булдырырға. Уҡыусылар бик теләп ҡатнашты был эштә. Бер буш бүлмәнең стеналарын ағартып, тәҙрәләрен йыуып, иҙәндәрен буяп ебәрҙеләр, музей иттеләр. Әсләм дә был эштә яҡындан ҡатнашты. Дөрөҫ, уның Илғужа олатаһы һуғышта булмаған, һунарҙа бәләгә осрап ҡуя. Уның ҡарауы, Фәғилә өләсәһе фашистарға ҡаршы барған үлемесле яуҙа ҡатнаша, шәфҡәт туташы булып яу юлдарын үтә, күп кенә яугирҙарҙың ғүмерен ҡотҡара. Ләкин дошман пуляһы берҙән-бер көндө Әсләмдең өләсәһенең дә ғүмерен өҙә. Әсләм ошо ваҡиғалар хаҡында яҡшы белә. Өләсәһе һәләк булғас, уның бер яуҙаш әхирәте уларҙың өйөнә хат яҙып ебәрә. Ҡулына мылтыҡ тотмаһа ла, батыр һуғышсы була Фәғилә өләсәһе. Йөҙәрләгән яраланы ут эсенән алып сыға. Командирын һөйрәп артҡа шыуышҡан сағында дошман пуляһы уның ғүмерен өҙә. Әле Әсләм обелиск ҡаршыһында баҫып, үҙенә бер асыш яһаны. Һуғышта ҡулға мылтыҡ тотмайынса ла фашистарҙан үс алып була икән дә баһа. Ул йәнә уйҙары менән мәктәп ваҡиғаларына әйләнеп ҡайтты. Эйе, тәүге музейҙы дәртләнеп ойоштороп ебәрҙеләр. Бүлмәлә Йәтимәк ауылының һәр өйөнән фронтҡа киткән 35 яугиргә арнап 35 айырым стенд яһап ҡуйҙылар. Стендтар ҡаршыһында быяла менән ҡаплап эшләнгән тартмалы өҫтәл. Һәр быяла аҫтында, тартма эсендә һуғышта ҡатнашыусы фронтовиктарҙың яу юлдарын хәтерләткән шәхси әйберҙәре, орден, медалдар, гимнастеркалар, пилоткалар. Айға яҡын мәктәп музейына уҡыусылар экспонат йыйҙы. Фронт газеталары, хаттар тупланды. Ҡыҫҡаһы, стенд фронтовиктарҙың ҡаһарманлығы хаҡында һөйләй. Әсләмдең күҙҙәре алдында 19 ҡыҙыл стенд тора. Улары яу ҡырында һәләк булыусыларға арналған. Шул ҡыҙыл стендтың береһенә уның өләсәһенең исеме яҙылған, ә бына быяла менән ҡапланған тартма буш. Өләсәһенең бер ниндәй ҙә ордены, медалы ла булмаған, күрәһең. Бәлки, ебәрмәгәндәрҙер. Һуғышта бит төрлө хәлдәр осрай. Әсләмдең әсәһенә ул саҡта ни бары 6 ғына йәш булған. Күп нәмәне ул аңлап та бөтмәгән. Шулай ҙа бер нисә өскөл хаты һаҡланып ҡалған өләсәһенең. Уларын иҫтәлеккә тип әсәһе бер туған ағаһы менән бүлешкән. Ярай әле хет улары иҫән. Бөгөн Әсләм шул 2 бөртөк хатты мәктәп музейына алып барҙы. Ә стендҡа шул хаттарҙың эстәлегенә ҡарап һүҙҙәр яҙҙылар. Фәғилә апайға арналған стенд иң ситтәгеһе. Ауылдан 35-нсе булып яуға киткәндәге һымаҡ, бында ла ул һуңғыһы, 19-нсы. Әсләм быға шунда уҡ иғтибар итте. Эстән генә өләсәһе өсөн иптәштәренә үпкәләп тә алды. Ләкин ни хәл итһен өләсәһе? Мылтыҡ тотоп, дошманға ҡаршы атакаға бармаған, пулеметтан атмаған, граната ташламаған, танк эсендә янмаған. Шуға ла уның исемен иң ситке стендҡа яҙҙылар. Хәйер, Әсләм шуға ла ҡәнәғәт. Уларҙың класында бер кеме лә һуғышта ҡатнашмаған уҡыусылар күп. Улар шул тиклем ҡыҙыҡып ҡарайҙар был стендтағы фамилияларға. Ә инде шул фамилияларҙы йөрөткән уҡыусылар һуң хәтәр ҡыланалар. Әйтерһең дә, яу юлдарын үҙҙәре йөрөп ҡайтҡан инде. Шул быяла ҡапланған тартмаларға орден-медалдарҙы үҙҙәренең күкрәктәренә тағып йөрөтөрҙәр ине, ҡулдарынан килһә. Фронтовиктарҙың бер нисәһе әле иҫән-һау йәшәп ята ауылда. Улары инде Йәтимәктә бармаҡ менән генә һанарлыҡ ҡалған. Бына шул олаталарын етәкләп мәктәп музейына килгән тиҫтерҙәрҙе күреп бик көнләште Әсләм. Бигерәк тә үҙе менән бер партала ултырған Мәжит хәтәр ҡыланған була. «Һинең өләсәйеңдең фамилияһын фронтта һәләк булғаны өсөн генә ҡыҙыл стендҡа яҙғандар», — тине бөгөн Мәжит. Ә минең олатайымдың түше тулы, орден, медал, хатта командиры бүләк иткән исемле сәғәте лә бар. Кавалерист булған минең олатайым, батыр һуғышҡан. Эй, һөйләй Мәжит, эй, һөйләй, һис туҡтатыр әмәл юҡ. Дөрөҫ, Ҡотлобулат бабайҙы Йәтимәктә бик ихтирам итәләр. Әсләм дәгер уның менән иҫәнләшеп йөрөй. Ә инде бер мәртәбә пионер сборына килгәнен әле лә онота алмай. Ниндәй генә ордены, медалы юҡ ине Ҡотлобулат бабайҙың. Мәжиттең, әлбиттә, маҡтанһа ла хаҡы бар. Тик уның Фәғилә өләсәһе ятып ҡалған шул. Әсләмдең уйын уҡығандай, Мәжит шунда. Ә минең олатайым дошманды еңеп, иҫән ҡайтҡан, тип ҡысҡырҙы. Әсләм һиҙеп тора, теге күҙенең сите менән генә уның өләсәһенә арналған стенд алдындағы буш быяла тартмаға ҡарап ала. Әсләмдең дә бирешкеһе килмәй. Ә минең өләсәйем
Ауылда һуғышта ҡатнашҡан берҙән-бер ҡатын кеше, тип ҙур ғорурлыҡ менән Мәжит аптырап ҡалмай. Уныһына мин риза. Ләкин ҡайҙа уның наградалары? Юҡ бит. Ә минең олатайым ҡаһарман, үәт. Ошо һүҙҙәр менән бөгөн Мәжит музейға алып килгән яңы экспонатты күрһәтте. Ысын фронт бинокле. Малайҙарҙың күҙе дүрт булды. Дөрөҫ, биноклдең ике быяла күҙе лә сатнаған, тик ул уның әһәмиәтен арттыра ғына төшә. Музейға килтерҙем, тине Мәжит. Шунан асыла төштө. Олатайым уны миңә күптән биргәйне инде. Тәүҙә үҙемә кәрәк булыр тип алып ҡалғайным. Ана бит тартмала урын да юҡ. Аҙаҡ уйланым да, бөтәһе лә күрһен өсөн әп килдем. Малайҙар биноклде тотоп ҡараны. Хатта мәктәп директоры ла уның һәлмәклеген тоҫмаларға тырышҡандай, ҡулында һелкеләне, баш сайҡаны. Әсләм дә түҙмәне, биноклгә үрелде. Һүҙ юҡ, шәп экспонат бинокль. Директор хатта Мәжитте маҡтап ҡуйырға ла онотманы. Молодец, егет! Шәп нәмә килтергәнһең мәктәп музейына. Ҡуҡырайырға әҙер торған Мәжиткә был етә ҡалды. Маһайып ҡына ҡарап, Әсләмдең янынан үтеп китте. Иртәгә мәктәп музейын асыу буласаҡ. Унда бик күп ауыл кешеләре киләсәк. Шулай уҡ фронтовиктар үҙҙәре лә ҡатнашасаҡ. Әсләм бөгөн мәктәптән ҡайтышлай үҙе лә һиҙмәҫтән ошо обелиск ҡуйылған кескәй баҡсаға инде. Өләсәһенең исеме яҙылған мәрмәр плитәгә оҙаҡ ҡына ҡарап торҙо. Үҙ эсенән генә шундай фекергә килде. Юҡ, уның өләсәһе лә батыр йөрәкле кеше булған. Ошолай тип уйлап та өлгөрмәне Әсләм. Артында тауыш ишетеп терт итеп ҡалды. Әйләнеп ҡараһа, Мәжит саҡ тын алып баҫып тора. Ни һүҙен, ни үҙен аңларлыҡ түгел, ҡапыл ғына. Мин, олатайым, өләсәй, әсәйеңде ауыл советына. Әсләм аптырап ҡалғайны. Йүнләберәк һөйлә, тип ҡысҡырҙы. Ни булды? Ниндәй ауыл советы? Мәжит саҡ тын алды. Саҡ таптым һине. Олатайым ауыл советына китте. Фронтовиктарҙы йыялар. Һинең әсәйеңде лә саҡырттылар. Унда өләсәйең тураһында нимәлер килгән? Ауыл советына янында ветерандар комитеты эшләгән яҡшы белә Әсләм. Ошо еңеү байрамы алдынан яуҙа һәләк булыусыларҙы эҙләп, улар төрлө ойошмаларға, хәрби архивтарға, айырым кешеләргә мөрәжәғәт иткәйнеләр. Әллә берәй хат бармы икән? Әсләмдең йөрәге шауланы. Тиҙ генә баҡсанан сыҡты ла, бәләкәй ҡапҡаны ябырға ла онотоп, ауыл советына сапты. Уның артынан бер тотам ҡалмай Мәжит йүгерҙе. Аһылдашып килеп ингәндә, ауыл советында байтаҡ кеше йыйылып өлгөргәйне. Уртала Әсләмдең әсәһе баҫып тора. Бөтәһе лә тантаналы, тынлыҡта ҡалған. Ҡотлоғолат бабайҙың ҡулында ниндәйҙер китап. Бөтәһе лә шуға текләгән. Ауыл советы председателе хат уҡый. Фәғилә менән беҙ бергә хеҙмәт иттек. Ҡыйыу санитарка булды ул. Иң ҡаты яуҙа ла ҡурҡып ҡалмай торғайны. Бик күп совет яугирҙарын һуғыш яланынан алып сыҡты башҡорт ҡыҙы. Улар яңынан сафҡа баҫып, әллә күпме ҡаһарманлыҡ күрһәтте. Шулай булғас, Фәғилә лә ысын мәғәнәһендә ҡаһарман. Тик бер фашист пуляһы уның ғүмерен өҙҙө. Уның ҡарауы командирҙы ҡотҡарҙы. Ҡәҙерле иптәштәр, батыр һуғышсының туғандары иҫән булһа, минән боевой сәләм тапшырығыҙ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бик оҙаҡ мин яугир әхирәтемдең адресын белмәй яфаландым. Хатығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Бына иҫтәлеккә уның юл тоҡсайында йөрөгән берҙән-бер китаптан һалам. Мин уны, Фәғиләнең туғандарын табылыр тип, оҙаҡ йылдар һаҡланым. Уның ғүмерен киҫкән фашист пуляһы ошо китапты ла тишеп үткән. Шулай тип уҡыны ауыл советы председателе йыраҡ Украинанан килгән хатты. Ә китап ҡулдан ҡулға китте. Әсләмдең әсәһе һарғайып, күп нужа күргән китаптың тәүге битен асты ла ҡапыл илап ебәрҙе. Әсәкәйем, бында яҙыуы ла бар. Әсләм артыҡ түҙеп тора алманы, китапҡа үрелде. Елкәһе аша Мәжит тә ынтылып ҡарай ине. Ҡорос нисек сыныҡты, тип уҡыны Әсләм китаптың исемен һәм бармағы менән китаптың ҡап уртаһындағы йәрәхәтте ҡәҙерләп һыйпаны. Ул, гүйә тиҫтә йылдар аша батыр йөрәкле Фәғилә өләсәһенең тауышын ишеткән кеүек булды. Кешегә ғүмер бер генә бирелә. Үлемһеҙ китап ижад иткән Николай Островскийҙың һүҙҙәре яңғырай Әсләмдең ҡолағы төбөндә. Яралы китап, тип ихлас бышылданы Мәжит. Үәт мәктәп музейына бүләк. Китап урап ҡайтҡас, Ҡотлобулат бабай бөтәһенә лә мөрәжәғәт итеп былай тине. Фронт тоҡсайында ошо китапты йөрөткән беҙҙең Фәғиләбеҙ фәҡәт батырҙарса һәләк булған. Беҙ уның менән сикһеҙ ғорурланабыҙ. Ауылыбыҙҙа 350 йорт, ләкин йәтимәктең ул саҡтағы һуңғы 35-нсе өйөнән фронтҡа киткән Фәғилә ауылыбыҙҙың беренсе батыры булып мәңге хәтеребеҙҙә ҡалыр.
Был мәлдә Әсләм менән Мәжит үҙҙәре лә һиҙмәҫтән ныҡ итеп бер-береһенең ҡулын ҡыҫып тотҡайны. Ә хәҙер хикәйәлә осраған ҡайһы бер һүрәтләү сараларына иғтибар итәйек. Бында метафора бар. Ҡара алтын тип нефтте атайҙар. Сағыштырыу. Хас әкиәттәге кеүек. Йәғни ауыл әкиәттәге кеүек көн эсәһен, ай үҫәһен көн эсә. Эпитет та бар. Ауыр көндәр, яралы китап. Хикәйәне һөйләүгә әҙерләнеү өсөн түбәндәге план өлгөһөн тәҡдим итәбеҙ. Беренсе. 35 өйлө йәтимәк ауылы. Икенсе. Ауылдың һунарсыларының мәргәнлеге. Өсөнсө. Ауылдың һуғыштан һуң ҙурайыуы. Дүртенсеһе. Фәғилә апайҙың фронтҡа китеүе. Бишенсеһе. Ауылдағы обелиск. Алтынсы. Мәктәптә музей ойоштороу. Һәм етенсеһе. Фронттан ҡайтҡан яралы китап. Хөрмәтле балалар, һеҙ яҙыусы Денис Буляковтың «Яралы китап» исемле хикәйәһен тыңланығыҙ. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.